Mëtteg alleguer an wëllkomm op der Fouer zesumme mat Rosport. Haut sinn ech fir iech op der Sich op der Fouer no leckerem Iessen, mee awer och gesonnen Alternativen an ech géif mengen, gi mer einfach mol. Bei der éischter Friessbud an do hu mer gesinn, dass mer kënnen de Choix maachen tëschent fettegem Speck oder och engem net esou fettegen Angus-Beef. Weider si mer da lo hei beim Kessel. Do hunn ech Iech jo virum Kachen eng Kéier kuerz gewisen. Mir hunn d'Auswahl tëscht enger Pastéitchen, fruchtegen Haxen oder engem Schnitzel. Wann een awer elo op eng bëssi méi gesond Variant wëll wiesselen, kann een natierlech en Chicken Burger huelen oder einfach eng Entrecôte oder einfach e Päerdsbifdeck. Dann huet een natierlech och d'Méiglechkeet, wann et natierlech sou waarm ass wéi haut, tëschent verschiddenen Zaloten, wéi eng Gourmetszalot oder einfach eng Pouletstzalot. E klenge Patt oder och e grousse Patt ass grad, gehéiert grad esou zur Fouer derbäi fir eppes iessen ze goen, mee och do muss et net ëmmer eskaléieren. Zum Beispill ass et besser et hëlt een en Gin Tonic amplaz vun engem Hugo oder e Caipirinha amplaz vun engem Cuba Libre. Bei der Cola ass et natierlech besser et hëlt een eng Cola Zero oder bei der Béier hëlt een dann am beschten eng Fox Béier. Wann een dann näischt mat Zocker wëll drénken an och vum Alkohol ka wech bleiwen, kann een natierlech och Rosport drénken, well dat ass d'Waasser vum Liewen. Sou, nodeem mer dann am Stall waren an eis Kar ugekuckt hunn dobannen, kann ech iech soen, hei kritt een richteg lecker Saachen ze iessen, wéi zum Beispill Schwéngshaxen, Pastéitchen, e gudden décke fetten XL-Wiener Schnitzel oder e gebaakene Fësch. Wann der awer elo net wëllt total eskaléieren, da kënnt der awer och e leckeren Tagliatelle Bëff huelen, e Carpaccio am Italian Style, eng Gourmet-Zalot, déi zum Beispill perfekt ass fir dat heite Wieder, oder einfach op Saachen déi waarme stinn, wéi zum Beispill eng gegrillten Entrecôte. A wann et dann eppes muss mat Kéis sinn, da kann een hei beim Hollänner zum Beispill e gudde Snack huelen, entweder déi frittéiert Saachen oder awer och eng normal Kéisklapp. Wann der dann natierlech nom Iessen e gudden Dessert wëllt hunn, kënnt der entweder am Stall beim Kessler oder am Stübli e leckere Kaiserschmarrn huelen. Oder wann der awer léiwer wëllt eng gesond Erfrëschung hunn, da kënnt der Äerch natierlech e Uebstbecher huelen. A wann et muss eppes onbedéngt mat Schockela sinn, dann huelt am beschten Äerdbier mat schwaarzem Schockela ronderëm oder eng Pomme d'amour, well eng Pomme d'amour ass, wa mer éierlech sinn, eigentlech just en Apel mat Zocker ronderëm. A wann der deen iesst, fält se wuel falsch op d'Zocker. Och dëst Joer ass erëm fir jiddwereen eppes derbäi fir ze iessen. An awer wëll ech Iech just soen, d'Fouer ass just eemol am Joer, also genéisst se, well et gëtt een net déck vun eng Kéier op Fouer. Wann Iech de Video natierlech gefall huet, net vergiessen ze liken an hei ënnen den Channel ze abonnéieren. An ech hoffen dir fannt och de Wee zréck op de Rosport Wild Blog. Bis dohinner wënschen ech Iech nach eng ganz flott Fouer, genéisst d'Iessen, vläit gesi mer eis jo. Bis dann, ciao!